بالله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصفيه وخليله، وأمينه على وحيه، وخيرته من خلقه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما ذكره الذاكرون الأبرار، وما تعقب الليل والنهار. ونسأل الله أن يجعلنا من صالح أمته، وأن يحشرنا يوم القيامة بزمرته. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المنزل بعد الاستعاذة والبسملة: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, manga loks akn, manga pagari akn, sabnar a so langowan a bantogan ago langowan a poti na paglindngan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Skaniyan i di tano di pamangiyan sa rila, na go di tano di pamangiyan sa tabang. Na lomindong tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, poon ko karataan o ginawa tano, na go so manga rarata ko manga galbk tano. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya aya maana niyan na kibabatog tano sangkaya doniya. Na paglin tano ron matao, aya maana niyan na matag tano sii bdn mananangga. Pamakakowan na makasabarat sa matag tano bdn pphamisita. Na aya mataan a bnar, na aya na pgintawan tano na giyangkoto aya maana niyan na sa alongan a maori. Kailangan ko manosiya, ba tano lawa a giyangkoto a oripn o Allah, a giyangkoto a di niyan di kapamagitong ko ginawa niyan. Ko kapsbd on o aya maana niyan na manga gawii, na kailangan na pkaitong tano a giyangkoto a manga ginawa tano, manga oripn o Allah. So manga binatang a manga oripn o Allah, na anda dn i aya maana niyan na kawapat iran, kapatay iran, na miyapasad a giyangkoto a totolan iran sangkaya doniya, miyapasad so totolan iran. Ogaid manga oripn o Allah na so manosiya, na anda dn i aya maana niyan na kawapat iyan, na roo pagpoon a giyangkoto a titho a kapagintaw aya maana niyan, na aya dn aya maana niyan kiyapagpoon o kapagintaw niyan sa titho a kapagintaw. A giyoto so sa alongan a maori. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya maana niyan na mapiya ko mu'min, mapaparatiyaya ko Allah, na giyangkoto aya maana niyan na lalayon iyan di mapamagitong a ginawa niyan. O anda miraramig a giyangkoto a manga amal iyan, sii ko aya maana niyan na mapiya, antawaa ka sii ko aya maana niyan na marata a galbk. Giyoto i sabap manga oripn o Allah a so manga ulama tano na di siran rorotosan ko mapagosay iran ko aya maana niyan na tadtadm ko Allah. Di siran rorotosan ko aya maana niyan na kapagitadmi ko manga taw a giyangkoto aya maana niyan na kawa o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya manga oripn o Allah a pagosay tano na giyangkoto a timatiman a pakaisa ko ginawa a aya maana niyan na opama ka ipamakaisa tano ko manga ginawa tano, na khapakay a kasabapan sa aya maana niyan na kapakapagr a giyangkoto a paratiyaya tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Lima timan a pakaisa, kailangan a pkipakaisa o mu'min ko ginawa niyan. Lima timan a pakaisa a giyangkoto a dowa timan on na simba ko Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an. Aya maana niyan na katawan tano a giyangkoto a simba iyan. Ogaid na giyangkoto a tlo timan a pakaisa na piyagmarata tano oto o Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid na miyakadakdakl a giyangkoto aya maana niyan na dalil iyan sa Qur'an. Na antonaa i giyangkai giyangkoto a limadha khuliqtu. Ino ako pagadna. Igira oripn o Allah na pphagizaan ka na sa ginawa ngka. Ino ako manga di pagadna o Allah. Pphagizaan tano ko manga ginawa tano. Ino ako pagadna o Allah. Ano i sabap a kiyadna rakn o Allah. Na so Allah na simbag iyan a angkanan a pakaiza. Sa pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Da dn a tig o Allah a sabap a kiyadna ko manga jinn ago sii ko manga manosiya na inonta na ko iran masimba. Oto smbag iyan. Aya maana niyan na aya sabap a kiyadna rktano sa giyangkaya doniya na giyangkoto a kasimba tano ko Allah, kapnonowata tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i sabap a so Allah subhanahu wa ta'ala na piyamangatoron iyan a giyangkoto a manga rasul, manga nabi, a aya maana niyan na aya di tharoon a giyangkoto a manga nabi ko manga omat iran na giyangkoto a kasimba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid a giyangkoto a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an. Wa laqad ba'athna fi kulli ummah rasula an i'budullaha wajtanibut taghut. Sabnsabnar a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, a ba'athna fi kulli ummatin rasula, a miyakatoron kami sa manga rusul o oman i nasyon, oman i nasyon a kiyatoronan sa rusul. A aya indawa a giyangkoto a manga rusul na an i'budullaha wajtanibut taghut. Giyangkoto a kasimba ko Allah ago kapnanggilai ko aya maana niyan a manga taghut, a giyoto so aya maana niyan a pitibarangan, aya maana niyan a kapanakoto a pisopak o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa asasud da'wati allati ja'a fil usuli wal anbiya. A giyanan i foundation a kiyandawa o aya maana niyan a manga nabi. A giyangkoto a kisosoon ko kasimba ko Allah, na go giyangkoto a kapananggilai ko manga kapanakoto. Di anan makapmblag manga oripn o Allah. Aya maana niyan na kiyatokawan tano, aya maana niyan na aya bs a sabap a kiyadna rktano sangkaya doniya na giyangkoto a kasimba tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na panagontamanan tano a giyangkoto a simba tano ko Allah. A giyangkaya doniya, na wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Na giyangkaya kapagintaw sa giyangkaya doniya, kapagintaw, kapagoyagoyag sa giyangkaya doniya, na mata'ul ghurur. Aya maana niyan na pakabinto, aya maana niyan na pakabiray. Odi na aya maana niyan na langon kapagintaw iyan pikiran. Na giyoto aya maana niyan na bontal angkaya doniya. Na oba tano ron mabinto. Oba tano mabinto na giyangkaya doniya a kailangan na katatadman tano a giyangkoto a sabap a kiyadna rktano o Allah, a giyoto so kasimba tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan i paganay a kailangan na pisa tano ko manga ginawa tano. Limadha khuliqtu? Ino ako pagadna? Ikadowa manga oripn o Allah a kailangan na pisa tano ko manga ginawa tano. Na giyangkoto a katharo a limadha amut? Ino ako phatay? Ino ako phatay? Pphagizaan ka na igira sa ginawa ngka. Igira pn a, ano, aya maana niyan na pawan mo, mapngirawa, ino nga di so Allah na inadn ako niyan, oriyan iyan, ako na ko niyan sa niyan ba. Na aya sabap a aya maana niyan na kakowa o Allah sa niyawa. Aya sabap a aya maana niyan na kapatay nga. Na sabap sa giyangkoto a kiyatharoa o Allah subhanahu wa ta'ala, katii so smbag iyan a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Alladhi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." So skaniyan a miyadn ko kapatay ago so kaoyagoyag. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Na tpngan tano o Allah antonaa i pinakamapiya rktano i galbk sangkaya doniya. Oto sabap a aya maana niyan na ino kapatay. A tpngan tano o Allah, na tano ptpngan o Allah o antonaa i pinakamapiya rktano i amal sangkaya doniya. Kna ba aya pitharo o Allah na antonaa i pinakamala i kadato, antonaa i pinakamapiya i tra, antonaa i pinakamapiya i maana niyan na walay. Aya pitharo iyan na amala, galbk. Kanggalbk sa mapiya. Na san tano di makambidabida manga oripn o Allah. Adn a mala i simba ko Allah, mala i galbk a mapiya, na adn a mala i maana niyan na malobay di ko kagalbk iyan simba niyan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyanan i sabap manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a aya maana niyan na aya sabap a kiyadna tano sangkaya doniya. Na odi na aya maana niyan na aya sabap a kawapat tano na matag tano dn itpngan o Allah subhanahu wa ta'ala o antonaa i pinakamapiya rktano i amal. Na giyanan i aya maana niyan na dowa timan a pakaiza a katawan tano a giyangkoto a smbag iyan. Na giyangkaya aya maana niyan na pmatasan tano, odi na aya maana niyan na pmali tano. Na giya so tano timan a so Allah i matao ron. Apiya so manga kabila na di niyan katawan. So Allah i matao saya. Antonaa i ikatlo? Na mata amut. Anda i masa a kapkhawapat? Anda i masa a aya maana niyan na kapakatalingoma rakn o kapatay? Igira ko na pagizaan ka o ginawa ko, oripn o Allah. Antonaa maana i masa a katalingoma rakn o kapatay? Na so Allah na piyagman iyan rktano anan. Antonaa i sabap? Na piyagman rktano o Allah a giyangkoto a aya maana niyan na masa a kapkhawapat tano, ka an tano miting makariniparado ko kanggalbk sa mapiya. Ogaid na ba tano katawi a giyangkoto a aya maana niyan na kapkhawapat tano, oway, na ba di kagagawa o Allah, ba di tano pakitokawi. Ogaid na aya maana niyan na di pangni iyan a da dn tano pakitokawi, ka an tano makariniparado miting ko aya maana niyan na kanggalbk sa mapiya. Aya maana niyan na giyangkoto a kapatay. Aw ba tano dn pakitokawi o Allah so kapatay. Aya maana niyan na midadaptar ko aya maana niyan na pangitawan ka. Na aya kapkatalingoma rakn o kapatay na sa 2030. Na ba aya maana niyan na di ka dn manambayang. Aya kapanambayang, na manga 2029. Di ka sa kapanambayang. Ha? Aya ba giyangkoto a di manambayang, na giyangkoto a kapita, na ba giyangkoto a aya maana niyan na giya. Na giya i sabap a piyagman rktano o Allah subhanahu wa ta'ala giyangkoto a kapatay, ka an tano aya maana niyan miting makariniparado o manga oripn o Allah. Al-mawtu baghtah, so kapatay, na aya maana niyan na pantawanan, manga oripn o Allah. Na kailangan na makariniparado tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. A di tano makawanan di masa aya maana niyan na kapakatalingoma rktano o kapatay. Na pagizaan ka na miting ko ginawa ka, manga oripn o Allah. A kapakawit rka na, angkanan aya maana niyan na pakaiza. Ikapat a pakaiza ko ginawa, manga oripn o Allah, na kayfa amut? Andamanaya i okit a kapatay akn? Antonaa i okit a kapatay akn? Pagizaan ka na ko ginawa ka. Adn a ptay a maana niyan na miyasakit. Adn a pdisgrasya, wal iyadhu billah. Adn a ba dn so miyakitaw niyan na aya niyan mipatay. Pimbarang a kapakaokit o kapatay o manosiya, manga oripn o Allah. Na piyagman rktano pn anan o Allah. Piyagman iyan rktano a giyangkoto aya maana niyan na okit a kapatay tano. Opama ka aya maana niyan na katawan a kapatay ka na bolong ka. Na ba di ka na ito na di ko manga popor. Ha? Na oway, na giyanan a piyagman rktano o Allah, ka an tano na giyangkoto aya maana niyan na kariniparado tano ko kanggalbk sa mapiya. An tano miting makariniparado ko aya maana niyan na kapkhawapat tano. So Khalid bin Walid radiyallahu anhu, na katawan tano a giyangkoto aya maana niyan na kapasang iyan i kapakibrang. Kapasang iyan i aya maana niyan na kapakigobata ko aya maana niyan na manga pananakoto. Na so Khalid bin Walid na tanto niyan a bindingandingan iyan a ba skaniyan bo khawapat a shahid, ba skaniyan bo phatay sa giyangkoto a masa a di niyan di kapakibrang. Piyanantaman iyan, di niyan di pamanit ko Allah a ba sii ko kapatay a kapatay sa giyangkoto a di niyan di kapakibrang. Oway na, da ko aya maana niyan na da skaniyan matay a sii ko di niyan di kapakibrang. Antonaa i minipatay niyan? A miyatay skaniyan a miyasakit. So pd a totol a aya sa kapakiyapatay niyan na pito a miyalokes. Oway. Kna ba giyoto i Quraysh, kna ba giyoto i aya maana niyan na aya maana niyan na midadaptar ko pangitaban iyan. Na madakl ko manga sahaba, kathirun minas sahaba radiyallahu anhum yatamanna an yamut shahidan. Madakl ko manga sahaba tanto a di iran di dingan-dingan a giyangkoto aya maana niyan a ba siran bo makapatay aya maana niyan na shahid. Ogaid na aya maana niyan na so kapatay iran na miyangaoona a kapatay a giyangkoto aya maana niyan na paniyakit. Ha? Na manga oripn o Allah, di tano katawan aya maana niyan na okit aya maana niyan na kadoya rktano o Allah subhanahu wa ta'ala sa niyawa. Na kailangan rktano na pagisa tano anan sa ginawa tano. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, na asar ka ipagisa ka ko ginawa ngka, na kapakawit rka na ko kapakapnggalbk ka sa mapiya. Ikalima a pakaiza. Ikalima a pakaiza, kailangan a pagisa o oripn o Allah subhanahu wa ta'ala ko ginawa niyan. Na aina amut? Anda i darpa a koma ko ron a kapatay? Anda ko phatay a darpa? Giyanan a pagisa ka ko ginawa. Apiya sii ko ikot a ginawa na pagisa ka, pamangana ginawa niyan. Anda ko aya maana niyan na koma a kapatay? Anda ko darpa a koma a kapatay? Madakl aya maana niyan na di niyan na ba sii ko kapatay ko iniyan. Ogaid na aya maana niyan na sii ko kapatay, kapatay na ko iyan na di baling-baling. Ha? Na di niyan katawan aya maana niyan na di darpa phatay. Di tano makatawan a piyagman rktano o Allah. An tano makariniparado. O bo katawan a aya maana niyan na so darpa phatay na di bo niyan kisomo. Panagdaran ka ini on kapakaoma. Ogaid na ino sabap a di niyan sabap aya maana niyan na kiyapagman rktano o Allah subhanahu wa ta'ala, o aya maana niyan na darpa a koma rktano aya maana niyan na kapatay. Ka so kapatay na oripn o Allah, so kapatay na so darpa, o ba aya maana niyan na kapatay rktano, na di tano makatawa, aya pitharo o Allah subhanahu wa madha taksibu ghadan, wa la tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Di katawan o ginawa, tig o Allah, i mapnggolawla mapita. Nago di katawan o ginawa o anda dn pantag i kapatay niyan a maana niyan na darpa. Da a ba rktano katawan. Apiya kapmbalagoy rktano, kapmbalagoy tano giyangkoto a kapatay, na manga oripn o Allah na pmbalagoy tano skaniyan pn. Aya pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Qul innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Mataan a giyangkoto, tharo ka, hay Muhammad, a so kapatay a pmbalagoy niyan na mataan a skaniyan na pmbalak tano niyan. Sii ko masa o Sulaiman alayhis salatu wassalam. Ba di katawan iyo niyan totol. Sii ko masa o Sulaiman alayhis salatu wassalam, na adn a kalilimod sa giyangkoto a masa niyan. Na giyangkoto a kalilimod, na miyatimo a giyangkoto a manga taw. Na sa giyangkoto a kiyatimo a giyangkoto a manga taw, na miyakaoma roo so malakal mawt. Sa giyangkoto a kiyapakatalingoma roo, kiyapakaoma roo o malakal mawt, na miyailay skaniyan o Sulaiman alayhis salatu wassalam. Na kiyakatawan. Kapiya so Sulaiman na di niyan katawan i masa a kadowapat iyan. So manga nabi na di iran katawan i masa a kadowapat iran. Na kiyakatawan skaniyan. Tig o malakal mawt a sakn a tig iyan so malakal mawt. Na tig iyan a antonaa i kakakadn ka siya, ino ka siya. Na tig iyan a adn a tig iyan a kolang sa miyawa sa giyangkaya oras. Oriyan iyan na sa giyangkoto a kalilimod, na miyakasold a giyangkoto a sakataw a mama, a giyangkoto a kiyapakasold o sakataw a mama, na miyailay niyan a giyangkoto a malakal mawt a sasaliyan sa ropa a manosiya, ogaid na aya maana niyan na giyangkoto a bosta niyan, na aya maana niyan na pakasisingay. Aya maana niyan na di mapiya pigilay. Na iilayn skaniyan a giyangkoto a minibago kiran, aya maana niyan na sasaliyan sa manosiya. Na somiyong a giyangkoto a mama ko Sulaiman alayhis salatu wassalam. A tig iyan a ino, tig iyan a giyangkoto, aya maana niyan na mama, na iilayn ako niyan sa miyakasarasarangit a kaiilayn iyan rakn. Na tig o Sulaiman alayhis salatu wassalam a di nga katawan a giyanan so malakal mawt. A miyatago sa ginawa o giyangkoto a mama a ba da, aya maana niyan na kolang iyan sa miyawa. Na aya maana niyan na piyakiniyan ko Sulaiman, ka so Sulaiman na bigan o Allah subhanahu wa ta'ala sa pagr. A pagr aya maana niyan, a giyoto so aya maana niyan na sondo, na aya maana niyan na pkakontrol iyan. Sondo, na aya maana niyan na pkibaal iyan. Na pitharo a giyangkoto a mama a tig iyan a Sulaiman, ya Nabi Sulaiman. Na awid ako a tig iyan ko darpa a tig iyan a miyakawatawatan a darpa a da a pd akn on. Darpa aya maana niyan a da a pd akn on a sakataw. Na tiyarima on oto o Sulaiman, sa tig iyan a oway. Na inowit iyan a giyangkoto a mama sa miyakawatawatan a darpa. Sa skaniyan bo. Pakagata so tonton na kagiya makaoma giyangkoto a mama sa giyangkoto a darpa a da a pd iyan on, da dn, a skaniyan bo. Na di ron di ndalakaw. Sa giyangkoto a di niyan di kandalakaw, na miyailay niyan mambo a giyangkaya pdalakaw. Miyailay niyan mambo a giyangkaya pdalakaw, a giyoto so malakal mawt. So kiyailay niyan a tig iyan a ino ka saya mo. A gaganat ako sa roo. Tig iyan a sii man minidaptar a giyangkoto a kapatay ka sa giyangkaya maana niyan a darpa. Ha? Kna ba roo minilista a giyangkoto aya maana niyan, na aya maana niyan na kakowapat a darpa ka saya minilista. Na skaniyan di minobasa o kita aya maana niyan na kapakatalingoma ko kapatay. Giyoto manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a so aya maana niyan na kapatay, na di tano katawan o anda katawan aya maana niyan pakaoma a darpa. Ha? Kailangan manga oripn o Allah, na giyangkoto a miting tano karani parado, giyangkoto aya maana niyan na tiri kapakanggalbk sa mapiya, aya maana niyan na kano-kano, na aya maana niyan irila tano o Allah, irila tano o Allah subhanahu wa ta'ala, giyangkoto a miyangadosa tano, aya maana niyan na masok tano ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum.